szpitalu zostaje zgwałcona przez migranta. Jednym z takich krajów, gdzie jest najbezpieczniej obecnie w Europie, jest właśnie Polska. Turyści się nawet bali tam podejść. Są takie miejsca w Paryżu, gdzie nawet policja nie ma wstępu. Oni niszczą to, co daje im możliwość rozwoju, wykształcenia. Jak dobrze być w Polsce, w spokojnym miejscu. Francja, która była chrześcijańska, przeszła we Francję, która miała być laicka, a skończy się, że będzie muzułmańska. Do Polski chcą dać 1900 migrantów. Nie ma przymusu. Możemy ich wziąć, ale nie musimy. Ale jak nie weźmiesz, to musisz zapłacić. Wiesz ile? 40 milionów euro. Ty nie możesz zadawać głośno pytań, nie możesz podważać. Najlepiej, żebyś szedł tam, gdzie wszyscy. Trzeba weryfikować to, co się widzi, to, co się słyszy, to, co się ogląda. Na studiach dziennikarskich uczyłem się tego, jak można manipulować odbiorcami w mediach. Paryż ani Berlin na dłuższą metę nie jest dobrym miejscem do tego, żeby tam mieszkać. A on ją zaciągnął i zgwałcił. Ludzie boją się prowadzić biznesy. Było nazywane potem rewolucją francuską. Obecnie mieszka w Polsce. Dlaczego? Bo została zaatakowana właśnie przez imigranta. Francja stanie się krajem muzułmańskim. Od nas zależy więcej niż myślimy. Gościem dzisiejszego odcinka jest Damian Zawrotniak. W mediach społecznościowych pan dociekliwy. Prowadzi dziennikarski profil na Instagramie. Nie unika trudnych tematów, nie boi się wypowiadać nawet przeciwko potężnym firmom. Pokazuje, jak media odwracają uwagę od spraw istotnych. Cześć, Grzegorz Kus z tej strony. Witaj na moim kanale. Dziś moim gościem jest Damian Zawrotniak, pan dociekliwy. Witam serdecznie wszystkich. Cześć Grzesiu. Podałem imię, nazwisko, podałem pseudonim artystyczny, tak bym to powiedział, instagramowy, bo tak cię poznałem, Damianie, jako pan dociekliwy już kilka lat temu. No, będzie ponad 2 lata temu, tak. Tak. Pierwszy kontakt nasz przez Instagram. Ty jeszcze nie wiedziałeś, a ja już cię obserwowałem, bo te treści twoje takie dociekliwe, takie dziennikarskie. Ja bym to tak ocenił, że to taki dziennikarz kontrowersyjny? Społeczny, nie. Taki społeczny, który nie ze wszystkim się zgadza, nie we wszystko uwierzy i ta dociekliwość w twojej nazwie chyba dobrze pasuje do tego, co robisz. No, w domu mnie nauczono tego, że po pierwsze krytyczne myślenie i podważanie i weryfikowanie informacji, a potem jeszcze studia dziennikarskie, które zacząłem, pokazało mi, że zdecydowanie trzeba weryfikować to, co się widzi, to, co się słyszy, to, co się ogląda, na przykład w telewizji. Na przykład w telewizji ja myślę, że można dodać, że również na YouTubie, no bo na YouTubie też pojawia się sporo informacji, które są przeklejone, przekopiowane szybko od kogoś z jakichś różnych źródeł, tylko po to, żeby mieć dobry tytuł, dobry film i wyświetlenia, które realnie nic nie dają i wielu ludzi później też to przekopiowuje, a ta wiadomość się potem okazuje nieprawdziwa, nierzetelna, trzeba ją prostować. Dokładnie tak. No, ja jestem za tym, żeby nawet obserwatorzy moi, i zawsze o tym mówię, żeby weryfikowali to, co ja mówię. Ja nie mam z tym problemu. Ja siedzę bardzo dużo czasu poświęcam na weryfikację rzeczy, które potem wrzucam, o których potem mówię. Fakt, że zdarzyło mi się kilka razy popełnić gafę, więc wtedy przepraszam. Zawsze jest oświadczenie, zawsze są przeprosiny, no bo chcę też, żeby obserwatorzy wiedzieli, że ja nad tym też czuwam, nad tym, co wrzucę, co sprawdzę i jeżeli taka jest konieczność, no to wyleciał mi z głowy, co chciałem powiedzieć. Jeśli jest taka konieczność, no to po prostu przepraszam. Jasne, każdy z nas jest omylny, jak działa, szczególnie jak szuka informacji, może się pomylić, więc szacunek za to, że działasz, robisz błędy i poprawiasz się i przepraszasz. Zdarzyły mi się takie błędy 3 w ciągu 3 lat, więc to jest średnia raz na rok, ale się zdarzyły. Dobrze, Damian. Przejdźmy do tematu, dla którego dzisiaj się tu spotkaliśmy. Chcieliśmy w pół godziny, może nam się uda, choć jesteśmy obaj gadułami. Wiem, że mnóstwo materiałów masz na temat Francji, bo o Francji sobie dzisiaj będziemy opowiadać i chciałbym, żebyś dzisiaj powiedział to, co ty tam zauważyłeś, co słyszałeś od ludzi, którzy we Francji mieszkają na stałe. Wiem, że Francję i Niemcy lubisz jako miejsce turystyczne, bo widziałem wielokrotnie, że tam się pojawiałeś i w Berlinie, i w Paryżu. I właśnie dlatego cię tu zaprosiłem, bo widziałem, że jesteś kimś, kto tam był, kto to widział. Nawet napisałeś mi, że przeszedłeś ostatnio podczas wycieczki do Paryża kilkadziesiąt kilometrów po całym Paryżu i przedmieściach i różnych innych zaułkach, żeby zobaczyć, jak to realnie wygląda. I to, co widać w telewizji, a to, jak jest naprawdę. Będziemy rozmawiać o tym, co we Francji się dzieje, to, że Francja płonie i to, że dzisiaj w mediach już tego tematu nie ma, no bo on już się znudził. Tak, mam wrażenie, że ludzie już zapomnieli, że już inny temat się grzeje. No to ta sytuacja się nie zmieniła. Jak tak ogólnie chciałbyś powiedzieć, no dobra, to zacznijmy po prostu. Zacznijmy od tego, jak to się w ogóle wydarzyło, że ty tematem tej Francji się zainteresowałeś.
To może zacznę od tego, co wspomniałeś, czyli o mediach i o tym, że przestałem mówić. Ja, broniąc się, pisząc pracę dyplomową, pisałem o wizerunku uchodźcy w mediach głównego nurtu na przykładzie dwóch głównych stacji, które walczą, że tak powiem, ze sobą. No to wiemy, które w Polsce takie dwie stacje są. I wizerunek uchodźcy w jednej stacji, tej prawicowej, był taki, że to jest ktoś zły, to jest zagrożenie, to jest niebezpieczeństwo, a z drugiej strony druga stacja, ta prywatna, która jest przeciwko obecnej władzy rządzącej, przedstawiała tych uchodźców jako poszkodowanych, biednych i potrzebujących. I akurat wtedy, kiedy ja pisałem pracę dyplomową, no to była ta sytuacja na granicy, to była jesień 2021. Na granicy z Białorusią. Dokładnie tak. I były tam różne materiały, różne wideo krążyły po sieci. Niektóre były też nieprawdziwe. Trzeba było wtedy robić mocną weryfikację tego, czy to na pewno jest z tej naszej granicy polsko-białoruskiej. I to, co przedstawiały właśnie media te prywatne, no to jako biedni i poszkodowani uchodźcy, a rzeczywistość była taka, że widzieliśmy tam młodych mężczyzn, którzy na granicy krzyczeli Germanii, Germanii. No to Grzesiu, jeżeli jesteś osobą potrzebującą, jesteś głodny, jesteś przemoczony, to czy trafiając do mnie do domu prosisz o to, żebym ja cię przewiózł jeszcze ileś tam kilometrów do kogoś innego, czy przyjmujesz moją pomoc? To był jeden z takich materiałów, który bardzo utkwił mi w pamięci. Drugi to materiał, kiedy jednemu chłopcu dmuchali dymem papierosowym w twarz, że niby płacze, i potem materiały wylądowały w mediach lewicowych, nie tylko polskich, ale też zagranicznych, gdzie właśnie pokazywano i próbowano wmówić ludziom, że tam są źle traktowani imigranci i tak dalej, i tak dalej. Więc jedna kwestia to jest kwestia wizerunku i tego, że w zależności od tego, co oglądamy, to ten wizerunek jest zupełnie inny. Jeżeli ktoś ogląda tylko telewizję rządową, no to w tym momencie ma w głowie, że imigranci to jest ogromne niebezpieczeństwo, znowu jak oglądamy media. Po drugiej stronie, no to, że to są biedni i poszkodowani imigranci. To jest jedna kwestia. Jeżeli chodzi o to, jak ja wylądowałem w Berlinie i w Paryżu, moja koleżanka mieszkała w Berlinie i pierwszy kraj, który ja odwiedziłem, to był właśnie Berlin. Pojechałem do Niemiec, to był 2011 rok, zakochałem się, zobaczyłem inne życie, ludzi, wielu ludzi, kulturę, ludzie kolorowi, zupełnie inni, nikt tam na ciebie nie zwraca uwagi. I ja jestem z małego miasta, ze Śląska. Jak ja zobaczyłem, jak tam szybko wygląda życie, ludzie tutaj, metro, no to spodobało mi się to wszystko. I ten Berlin stał się takim moim miejscem na ziemi. Ja tak zawsze powtarzałem i to się nie zmieniło. Lubię jeździć do Berlina, kiedy potrzebuję zluzować po prostu, odciąć się od wszystkiego, to wsiadam albo w autobus, albo samochodem i jadę po prostu do Berlina. Na 1, 2, czasem na 5 dni. Więc tak się zaczęła przygoda z Berlinem. Moja koleżanka, która tam była i kochała naprawdę Niemcy pod różnymi względami, między innymi kulturą, ona tam studiowała, obecnie mieszka w Polsce. Dlaczego? Bo została zaatakowana właśnie przez imigranta i osoba, która cały czas powtarza, że ona nigdy do Polski nie wróci, bo tam jest tak super, przekonała się po kryzysie migracyjnym w 2015 roku, że zrobiło się tam niebezpiecznie. A z Francją wyszło tak, że po prostu to był spontan totalny, zbliżały się moje urodziny w 2018 roku, uznałem, że trzeba jechać do Paryża, zobaczyć, czy rzeczywiście jest tam tak brudno, śmierdząco i niebezpiecznie. No i pojechałem tam w 2018, potem w 2022, teraz w tym roku i widzę, że ta Francja zmienia się bardzo. Niestety nie na plus. No właśnie, fajnie, że na początku wspomniałeś o tych mediach. My często mówimy, że telewizji nie warto oglądać, ale dzisiaj przed nagraniem tutaj rozmawialiśmy sobie z Damianem i stwierdziliśmy, że czasami warto usiąść na kanapie, wziąć pilot i zobaczyć, w jaki sposób właśnie ta sama informacja jest podawana na kanale X i na kanale Y, jak realnie to wszystko wygląda. A jeśli jeszcze jesteś taką osobą jak Damian i jedziesz w takie miejsca, o których się mówi w telewizji A czy B i widzisz realnie, jak to wygląda, choćby w Berlinie czy Paryżu, no to możesz sobie swoje zdanie już wyrobić na temat danej sytuacji, jak to faktycznie wygląda, a jak to media pokazały. Na przykładzie ostatnich 2 czy 3 lat, czy trwającej wojny, czy pandemii, widzieliśmy, jakie informacje są podawane, a jak to realnie wygląda też w rzeczywistości. No to powiedz, Damian,
Co zobaczyłeś, jak pojechałeś do tej Francji, do tej bogatej, zachodniej Europy, do której przecież my jako Polacy dążyliśmy, chcieliśmy tam być, chcieliśmy tam jechać, pracować, żyć tak jak oni. Przecież nasz były premier powiedział, że chciałby, żeby Warszawa była Paryżem, żeby Paryż był w Warszawie. No, myślę, że już zmienił zdanie, jak zobaczył, co się obecnie dzieje w Paryżu. Natomiast jeszcze powiem jedną rzecz co do mediów, bo no będziemy tak może czasem skakać, bo chcę się też odnosić do tego, co mówisz. Jedna ważna rzecz, jeśli ktoś jeszcze o tym nie wie, to niech posłucha tego, co teraz mam do powiedzenia. Media kiedyś miały taką główną funkcję informacyjną. Ludzie brali różne informacje, analizowali, natomiast teraz wygląda to tak, że ta funkcja informacyjna troszeczkę wygląda inaczej. Teraz informacja jest tak podawana i w taki sposób skonstruowana, tam nie ma przypadkowych słów. To jest taka konstrukcja, która ma spowodować, że ty, siedząc przed telewizorem, nie będziesz tego analizował, tylko to, co przyjąłeś, to co usłyszałeś, przyjmujesz jako prawdę objawioną. Ludzie są pozbawieni krytycznego myślenia i przez to, jeżeli ktoś ogląda jedną stację, to ma jest ukierunkowany na jedną konkretną stronę, jak ogląda drugą, no to jest ukierunkowany na drugą. A potem spotykasz się z takimi osobami jak my, którzy stoją po środku, patrzą na jedną, patrzą na drugą i wyciągają wnioski. Więc to jest ważne, że jeżeli już oglądamy telewizję, bo ja też oglądam, sprawdzam, widzę, co tam media mówią. Szczególnie mówię o mediach głównego nurtu w Polsce, ale ja to analizuję, więc jeżeli już ktoś ogląda, niech to analizuje po prostu. To jest bardzo ważne. Mówię to jako człowiek, który robi to już po prostu jakiś czas i jako student, bo na studiach dziennikarskich uczyłem się tego, jak można manipulować odbiorcami w mediach. I naprawdę sposoby są takie, że włos się na głowie jeży. Mhm. Jeśli chodzi o Francję, to Francja na przestrzeni tych kilku lat zmieniła się bardzo i ja pamiętam, co mówili ludzie, kiedy wyjeżdżałem tam pierwszy raz, że jest brudno i śmierdząco i z tym bym się nie zgodził. Jeśli o to chodzi, to w Paryżu jest czyściej niż było kilka lat temu. To są moje spostrzeżenia. Ostatnim razem, jak byłem w Paryżu, zrobiłem w ciągu 3 dni prawie 60 kilometrów i widziałem, jak jest porządek na ulicach Paryża. Jest to też związane z tym, że jeszcze niedawno, bo kilka miesięcy temu, były strajki w Paryżu między innymi, ale ogólnie to one dotknęły całą Francję i śmieci się walały po ulicach. Tam było to spowodowane tym, że jest reforma emerytalna, która ma spowodować, że Francuzi będą musieli pracować dłużej. Oni się zbuntowali, na ulicach był naprawdę taki ogromny bałagan. Natomiast teraz jest czyściej niż było, ale mówimy tutaj pod tym kątem porządku. Natomiast jeśli chodzi o niebezpieczeństwo, to jest niebezpieczniej. Fakt, jeżeli ktoś jedzie do Paryża i jest w rejonach turystycznych, no to chciałbym powiedzieć, może czuć się bezpiecznie, chociaż patrząc na to, że w 2015 roku na ulicach Paryża, i to wcale nie na obrzeżach, tylko w takich miejscach, gdzie ja też spacerowałem, nawet ostatnio były zamachy, no to wiesz, musiałbyś nigdzie nie jeździć, tylko siedzieć cały czas w jednym miejscu i nie wyjeżdżać, no bo wszędzie może być ten zamach. Natomiast są takie rejony w Paryżu, są takie dzielnice w Paryżu, gdzie ja bym nie pojechał, ani sam, ani nawet z grupką znajomych. Są takie miejsca w Paryżu, gdzie nawet policja nie ma wstępu. Są takie miejsca, które już jedna konkretna grupa sobie przywłaszczyła i uciekają stamtąd rdzenni mieszkańcy Paryża i w ogóle Francuzi nawet już tam nie jeżdżą. Są takie miejsca w Paryżu i tych miejsc jest sporo. One są na obrzeżach Paryża głównie. I tam jest bardzo niebezpiecznie. Jeżeli chodzi o sam Paryż, to kiedy nie ma zamieszek, jest normalnie. Tam oni szybko wracają do normalnego życia. W 2015 roku, kiedy były zamachy w Paryżu, gdzie zostało zastrzelonych ponad 130 osób, i to się działo w różnych miejscach w Paryżu i nie na obrzeżach, tak jak już wspomniałem, no to o dziwo Francuzi szybko wrócili do normalnego funkcjonowania. Oczywiście jakiś strach w nich na pewno pozostał. Ja rozmawiałem z jednym Francuzem, który mieszka w Paryżu od urodzenia, ma prawie 30 lat. No on tak stwierdził, było, stało się, może być wszędzie, ale najważniejsze, że pomogliśmy migrantom. A to, że trafili jacyś się tam, którzy się nie potrafią dostosować, to życie. Ja mówię, dobra, ale to życie kosztowało życie 130 osób. Ja sobie nie wyobrażam w Polsce, żeby doszło do takiej sytuacji i żebyśmy tak wrócili po prostu do porządku dziennego. Ostatnio była sytuacja, że pewna grupa, która teraz jest bardzo duża u nas w Polsce, czyli Ukraińcy, robili jakieś burdy w Polsce. Słyszałeś o tym? Tak.
I jedna tam grupa Polaków... Pod Poznaniem, dobrze pamiętam? Chyba tak. Chyba to w Poznaniu było. I jedna grupa wzięła sprawy w swoje ręce i szybko ich ustawiła do pionu. Bez przemocy, tam nie było żadnej przemocy fizycznej. Po prostu im pokazali, jesteście gośćmi tutaj, musicie się dostosować. Jak wam nie pasuje, możecie zawsze wrócić do siebie. Granice są otwarte. Damian, zapytam o te odczucia jeszcze, bo chciałbym jeszcze więcej, bo mówisz, że rozmawiałeś z jednym Francuzem, ale byłeś tam wielokrotnie we Francji. Ostatnio, niedawno, nie wiem, miesiąc temu, gdzie rozmawiałeś z ludźmi, którzy tam mieszkają. Wspominałeś nawet, że część osób patrzy w drugą stronę. Tak jak my często patrzyliśmy na zachód Europy, że tam jest lepiej, tam chciałbym mieszkać, ale nie mogę z różnych względów. Nie wiem, nie znam języka, nie mam tam nikogo. Polacy często bali się wyjeżdżać za granicę, no bo właśnie różne powody były. Mieliśmy tego dolara czy euro przed oczami, że tam jest lepiej, a dzisiaj to trochę wygląda w drugą stronę. Ja słyszę wielokrotnie, zresztą nagraliśmy jeden materiał, który pojawi się wkrótce na kanale o sytuacji w Niemczech, ale dzisiaj mówimy o tej sytuacji we Francji, że ty wspominałeś, Damian, że część Francuzów myśli, a część już to zrobiła, o tym, żeby się przeprowadzić do nas, do Polski, do Warszawy, do spokojniejszego miejsca. Ja tylko w czerwcu poznałem 2 Francuzów, którzy nawzajem siebie nie znają, bo jednego poznałem na początku czerwca, drugiego pod koniec czerwca, którzy przeprowadzili się z Paryża do Warszawy. Dlaczego się przeprowadzili? Jeden to urzędnik, drugi to policjant. Policjant miał dość tego, co się dzieje we Francji, ma dość tego, co robi ich prezydent i jest to związane z napływem migrantów. I druga osoba też z Francji z tego samego powodu przeprowadza się do Warszawy. Media prawicowe we Francji mówią, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jednym z takich krajów, gdzie jest najbezpieczniej obecnie w Europie, jest właśnie Polska. I ja ostatnio czytałem artykuł, że Francuzi przeprowadzają się do Polski, więc tych 2, których poznałem, to nie są jedyne osoby, które się przeprowadziły. Jako turysta mogę powiedzieć, że możesz jechać do Paryża i zwiedzić sobie, zobaczyć, czy Paryż, czy Lazurowe Wybrzeże. Możesz jechać do Nicei jako turysta. Ja osobiście, na podstawie tego, co się dzieje we Francji od kilku lat, nie przeprowadziłbym się tam, bo zawsze jest inaczej, kiedy ty jedziesz tam jako turysta, jedziesz tam nawet do znajomych na kilka dni, a inaczej jest, kiedy tam żyjesz i przebywasz po prostu tam dłużej. To samo jest z Niemcami. Jeżeli chodzi o Niemcy i Francję, to są 2 takie kraje, gdzie myślę, że jest teraz najbardziej niebezpieczna sytuacja. Do mieszkania no nie jest, ani Paryż, ani Berlin na dłuższą metę nie jest dobrym miejscem do tego, żeby tam mieszkać. Z różnych powodów. Można wyciągnąć różne artykuły. Przykład Paryż. 34-latka przewróciła się na chodniku, straciła przytomność i trafiła do szpitala. W szpitalu zostaje zgwałcona przez migranta. Wyobrażasz sobie taką sytuację w Polsce? Tutaj, żeby migrant w szpital, nie? Została zgwałcona w szpitalu. To Paryż. W Niemczech 10-latka podszedł do niej migrant i mówi, że wypadło mu jedzenie z plecaka, czy może mu pomóc? No i ona naiwna mu tam pomaga, on ją zaciągnął i zgwałcił. Przykład Sztokholmu. W Sztokholmie 2 sprawców porwało dziewczynę, zgwałcili ją 2-krotnie. Raz w jakimś tam bunkrze, jakimś miejscu opuszczonym, później jeszcze gdzieś w windzie. Takie sytuacje dzieją się w Europie Zachodniej. Media lewicowe o tym nie mówią. W mediach jest tak, że jeżeli dojdzie do jakiegoś ataku, chociaż widzę, że to już się zmienia na plus, ale to jeszcze nie jest to, bo w sytuacji, kiedy migrant czy nawet Ukrainiec coś zrobi, to jak włączysz media prawicowe w Polsce, to usłyszysz, że był to Ukrainiec, że był to migrant z Dalekiego Wschodu, a jak włączysz media lewicowe, no to różnie z tym jest. Raz jest podana narodowość, a raz nie. No i jeżeli nie słyszysz narodowości, myślisz, że to Polak zrobił. To nie Polak zrobił, tylko migrant. I takich przykładów jest mnóstwo. Można otworzyć różne strony internetowe zagraniczne, niemieckie, francuskie, szwedzkie, włoskie, hiszpańskie i zobaczyć, poczytać, co się tam dzieje na ulicach. W Niemczech była taka sytuacja, kiedy moja koleżanka jeszcze mieszkała w Berlinie, to w 2015 roku, kiedy był taki masowy napływ tych migrantów, tam oni byli witani na lotniskach z takimi różnymi tam banerami, ludzie byli zachwyceni, Niemcy się bardzo cieszyli. Ja jestem za tym, żeby pomagać, ale trzeba to robić z głową. Oni to zrobili, jak zrobili, efekty potem były widoczne. Natomiast moja koleżanka, która właśnie mówiła, ona będzie w Niemczech, bo Polska to nie, Niemcy super.
Najpierw była sytuacja, że przy stacji metra, gdzie ona mieszka, dziewczyna schodziła po schodach i idzie taka grupka mężczyzn. Co zrobili? Skopa w plecy. Ta dziewczyna poleciała. Dostała wstrząsu mózgu i złamała sobie rękę. Kilka dni później przy tej stacji metra, a nie były to jakieś obrzeża Berlina. Absolutnie. Moja koleżanka, siedząc na przystanku, czekając na autobus, zostaje napadnięta przez migranta. Na oczach ludzi. Nikt nie zareagował. Podbiegł do niej, próbował wyrwać jej telefon, ale ona nie chciała oddać. To dostała z pięści w twarz. Po tygodniu już mieszkała w Polsce znowu. Szybko się stamtąd urwała. I to w 2015 roku, kiedy był taki masowy napływ, to takich sytuacji było naprawdę dużo. I ciężko w mediach znaleźć informacje. Naprawdę ciężko znaleźć o tym, co się działo w 2015 roku. Jak były jakieś grubsze sprawy, jak były jakieś grubsze zamachy, takie większe, gdzie ginęło kilkadziesiąt osób, no to oczywiście wtedy media się tym interesowały. Ale jeżeli chodziło o pojedyncze przypadki, no to było to szczególnie na początku mocno tuszowane w mediach. No, ta islamizacja Europy, można tak powiedzieć, następuje coraz szerzej. Ja takie przypadki słyszałem również z Austrii, gdzie miałem znajomych, dalej ich mam, ale oni już nie mieszkają w Austrii. Przykład z Wiednia. Ja w Wiedniu też byłem równy rok temu. To było na przełomie chyba lipca i sierpnia, jak dobrze pamiętam. No i też nie miałem wrażenia, bo to było za dnia, więc ani nie byłem pod wpływem alkoholu, ani nie było ciemno. Miałem wrażenie, że tam jestem człowiekiem o najjaśniejszej cerze, tak to powiem dyplomatycznie. A mam trochę ciemną cerę, trochę jestem opalony, więc generalnie czułem się tam już nie tak jak kiedyś. Widać było, że ci ludzie, niektórzy, nie chciałbym uogólniać, bo byli różni, tak jakby trochę czegoś szukali, chodzili bez celu, wielu ludzi po prostu, tak jak w Berlinie, kiedyś też to widziałem, że wielu ludzi siedzi na schodach w ciągu dnia, nie pracuje, rozgląda się po chodnikach, po każdym przechodniu, który przechodzi i te grupy faktycznie były liczne. A ja, będąc tam samemu, czy w Niemczech z kolegą, no byliśmy w mniejszości i musieliśmy się za dnia oglądać za siebie. To było dla mnie niezręczne i nowe. To była bardzo dziwna sytuacja. Są takie miejsca w Paryżu i są takie miejsca w Berlinie, że idziesz tam na przykład rano o godzinie 12 w południe i widzisz tam dużo turystów. Idziesz w te same miejsce o godzinie 20 i widzisz tam bardzo dużo imigrantów. Ja pamiętam, byłem w mocnym szoku teraz, jak byłem w Paryżu i w tamtym roku, jak byłem w Berlinie, że miejsce po prostu zmieniło się bardzo. Dla mnie to był dramat. Nie było turystów wtedy. Turyści się nawet bali tam podejść. Tam byli sami migranci. 2. Teraz czytałem wczoraj o tym, że w Niemczech został jeden basen publiczny zamknięty. Dlaczego? Dlatego, że pojawiają się tam grupy ponad 20-osobowe migrantów. Są wyzwiska, groźby pobicia, groźby śmierci wymierzone w kierunku nie tylko ratowników, którzy zwracają uwagę, że się nie potrafią zachować, ale w stronę kobiet, w stronę homoseksualistów, w stronę dzieci, w tym teksty o podtekście seksualnym, w stronę dzieci i w stronę kobiet. I dochodzi do takich sytuacji właśnie obecnie w Berlinie, jeżeli chodzi o baseny. Na jednym z basenów cała ekipa poszła na zwolnienie grupowe, ponieważ władze nie chcą się tym zająć, a oni się boją przyjść do pracy. Tak jest w Niemczech. We Francji bardzo dużo lokali zostało w Paryżu. Dużo lokali zostaje zamkniętych ze względu na to, że ludzie boją się prowadzić biznesy. Kiedy dochodzi do jakichś sytuacji takich, które powodują, że na ulicę wychodzą protestujący, szczególnie migranci, no to jest niebezpiecznie. Biznesy ludzi zostają po prostu zniszczone. Wybijane szyby, niszczone lokale, podpalane samochody. Ostatnia sytuacja teraz w Paryżu przecież, która była... Ja byłem w Paryżu, było naprawdę bardzo spokojnie. I tego dnia, kiedy ja wracałem do Warszawy, zaczęła się akcja. Został zastrzelony migrant, który był już 15 razy notowany przez policję, między innymi za narkotyki, między innymi za to, że się nie chciał zatrzymywać do kontroli. No i ta kontrola była jego ostatnią, ponieważ został zatrzymany i policjant powiedział mu, że jeżeli, tu cytat, że strzeli mu w łeb, jeżeli on odjedzie. No i ten chłopak odjechał, policjant zaczął strzelać i chłopak zmarł po prostu, wykrwawił się i zmarł. Co się wydarzyło dalej? Ludzie wyszli na ulicę.
Większość to byli migranci, którzy wyszli w ramach solidarności z tym chłopakiem i wyszli protestować na ulicę. Fakt, że jeżeli wychodzisz na ulicę, to domagasz się czegoś, czego w tym wypadku ja mógłbym się domagać. Sprawiedliwości, żeby władze podjęły jakieś tam kroki, żeby ukarać tego policjanta na przykład za to, że zastrzelił, bo nie musiał strzelać. Do niego widzimy nagranie, no nie musiał tego robić. I szybko władze zareagowały, bardzo szybko. Momentalnie, od razu zostały wymierzone konsekwencje wobec tego policjanta. Ale to nie zatrzymało zamieszek. Przeciwnie, one cały czas narastały. Takie zamieszki, jakie teraz były, są porównywalne do zamieszek z 2005 roku, kiedy 2 chłopaków, też migranci, jak dobrze pamiętam, uciekali też przed policją i dotknęli jakiejś siatki pod prądem i zginęli. Wtedy spłonęło tysiące samochodów. Tam naprawdę to, co się działo wtedy, było nazywane potem rewolucją francuską. Naprawdę to, co się wtedy wyprawiało, to był dramat i to, co się teraz działo, to był dramat. I jedna ważna rzecz. Migranci, którzy dopuścili się tego całego zniszczenia, to nie są osoby, które przyjechały tam, czy urodziły się we Francji, bo to już drugie i trzecie pokolenie zahacza. Oni niszczą to, co daje im możliwość rozwoju, wykształcenia. O czym mówię? O bibliotekach, o szkołach. Podpalane biblioteki, niszczone szkoły. Przecież krążą materiały, można zobaczyć w internecie to, do czego oni się dopuścili teraz. I mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że osoby, które dopuszczają się czegoś takiego, one nienawidzą Republiki Francuskiej. To są osoby, które nigdy się nie dostosują do tego, jakie zasady panują we Francji czy w Niemczech. Ja też obserwując to wszystko, co się ostatnio działo, bo musimy rozróżnić te ekscesy, te burdy, które się działy na ulicach, musimy to rozdzielić od protestu, od jakiegoś marszu, tak. Marszu milczenia, marszu właśnie, który domaga się sprawiedliwości, jakiegoś wyroku, może dla policjanta, może dla policjantów, nie wiem dla kogo. Ktoś tam może nie dopełnił swoich obowiązków, może zbyt szybko podjął decyzję o użyciu broni, nie wiemy tego, ale być może taki marsz powinien iść w tym kierunku. A okazało się, że marsz się skończył, albo ten marsz w ogóle nie istniał, tylko po prostu to były burdy i palenie prywatnych samochodów, podpalanie prywatnych biznesów, restauracji i tak naprawdę no to była wojna na ulicy, tak trzeba powiedzieć, bo tam się pojawiła broń, tam się pojawiły fajerwerki, którymi strzelano we wszystkich, którzy byli przeciwni temu, a normalni Francuzi chcieli żyć, tak? No i obserwując to pomyślałem sobie, kurczę, jak dobrze być tu, jak dobrze być w Polsce, w spokojnym miejscu, a często również w mediach pokazuje się, że my mamy to tak źle, a gdzie by się teraz nie obrócić, tak dosłownie, czy na lewo, czy na prawo, mówię o stronach świata, na wschód czy na zachód, to na wschodzie mamy wojnę, a na zachodzie mamy, no nie powiem, że wojnę, ale wojnę domową. Ale można tak powiedzieć, że jest to wojna. Wojna z kulturą europejską. We Francji wojna z chrześcijaństwem. Francja chciała być laicka. Wyrzucili całkowicie chrześcijaństwo, wyrzucili katolicyzm z Francji. Lewica równa się laickość i nie bardzo rozumiem, jakim tokiem myślenia idzie lewica we Francji, kiedy oni z jednej strony walczyli o to, żeby usunąć wszystko, co związane z chrześcijaństwem z Francji, ale z drugiej strony są bardzo za masowym napływem potrzebujących migrantów. I już dochodzi, i dojdzie do takiej sytuacji, że Francja, która była chrześcijańska, przeszła we Francję, która miała być laicka, a skończy się, że będzie muzułmańska. No już dzisiaj, ostatnio, jak dobrze pamiętam, nie wiem, czy to na 99% to była Francja, a nie Niemcy, czyli imiona dzieci, które rodzą się we Francji, to 3 najpopularniejsze to były, jak dobrze pamiętam, Mohamed, Ahmed i chyba Ahmed przez 2D lub podwójna jakaś literka. I to były pierwsze 3 imiona dzieci, które się rodzą. Więc to już pokazuje, ty też mówiłeś, że chłopak, który został zatrzymany przez policję, czy ci średnia wieku tych młodych, agresorzy, którzy biegali po Francji, no i robili rzeczy, których nie powinni robić, nawet jeśli coś im się nie podoba.
to podpalanie sklepu, rzucanie koktajlami Mołotowa w samochody, w autobusy, czy inne rzeczy, które widzieliśmy, to nie jest zachowanie takie, które chcielibyśmy widzieć w normalnym, europejskim kraju. Ale jeszcze chciałem powiedzieć, że to już, tak jak wspomniałeś, to jest drugie, a nawet trzecie pokolenie. To nie są ludzie, którzy tam przyjechali rok czy 2 lata temu. Pamiętamy te przyjazdy osób, które przyjeżdżały do pracy, tak? Niektórzy mówili, oni przyjeżdżają do pracy, ta grupa przyjeżdża, bo ucieka przed wojną i na lotniskach właśnie witano ich i mówiono, tak, tu będziecie mieli lepiej. No dobrze, ale ile tych ludzi poszło realnie do pracy, ile tych ludzi jest potrzebujących, a ile tych osób dzisiaj realnie walczy z Francją, czyli z miejscem, gdzie dostali dom. Lewica ogólnie jako powód tych zamieszek na przykład, czy tego, że migranci nie mogą się dostosować, podaje takie przykłady, że nie ma wsparcia finansowego, ale to nie jest prawda, bo organizacje rządowe, pozarządowe dostają bardzo dużo pieniędzy po to, żeby móc kształcić te młode osoby, żeby one mogły uczyć się francuskiego, żeby uczyły się kultury francuskiej, ale oni nie chcą. Oni nie chcą. I tu wracam jeszcze raz do tego przykładu. Jeżeli jesteś w kraju, który może dać ci wykształcenie, który może pomóc ci, możesz naprawdę wykorzystać ten potencjał, który ci daje Francja, bo ten potencjał tam jest, no to nie idziesz i nie palisz szkół, nie palisz bibliotek, nie palisz przychodni, nie atakujesz karetek pogotowia. To, co tam wyszło, to było gorzej niż zwierzęta, naprawdę, bo to, co było w ciągu tych ostatnich kilku tygodni we Francji, jest straszne. Moja mama nie mogła uwierzyć, bo była w Paryżu, ona ze mną zrobiła te 60 kilometrów, była zachwycona, naprawdę, a potem wracasz i widzisz, wiesz, media pokazują, ja mówię, mamo, byłaś w tym miejscu, patrz, tu wszystko płonie. To jest jedna kwestia, oni nie będą się chcieli dostosować. Oczywiście są takie osoby, są również i w Polsce. Przyjechali, chcą się uczyć, chcą się kształcić, chcą poprawić swój byt. Ja znam takie osoby, więc to nie, że wszyscy tacy są, bo naprawdę są tacy, którzy się potrafią dostosować. A my w Polsce, jesteśmy za tym, że lubimy pomagać, udowodniliśmy to w związku z Ukrainą i tym całym napływem Ukraińców, który był, natomiast na naszych warunkach. I my musimy o to dbać, musimy pielęgnować to, co u nas jest w Polsce, to, co jest polskie, po to, żeby migranci mogli tutaj funkcjonować, przybywać, mieszkać, ale na naszych zasadach i żeby się uczyli naszej kultury. Bo jeżeli my pozwolimy na to, co się dzieje teraz we Francji, to co będzie niestety postępować, bo to się nie zatrzyma. Na to już jest za późno. Tak jest moje zdanie. Nie zatrzymamy już tego, to będzie się cały czas pogłębiało. Jeżeli my na to pozwolimy, to u nas w Polsce też będzie to samo. Ostatnio była sytuacja, że Francuz, tutaj media podały, to był Francuz. Francuz zaatakował kobietę i jej wnuczkę. Napadł. Jeżeli będziemy mogli, to wrzucimy tutaj ten filmik, który krążył w internecie. Tylko pytanie, bo media nie zadawały pytań. Czy to jest Francuz, czy to jest migrant, który się urodził we Francji? Czarnoskóry. No pytanie. A media? Nic, media tylko podały nieoficjalnie, wiadomo, że to Francuz. Okej, i koniec, i nie ma tematu. A takich sytuacji właśnie z takimi migrantami jest bardzo wiele. Niestety, ja nie jestem rasistą, ja kocham wszystkich ludzi. Tylko pod warunkiem, że możemy się dogadać. Jak się możemy dogadać i nawzajem sobie nie szkodzimy, naprawdę, wszystkich. Natomiast ja widzę bardzo dużo filmów, zamieszki, rozboje, akurat nawet nie w Europie, tylko w Stanach Zjednoczonych. I niestety, ale większość tych materiałów, które krążą w sieci, to są materiały, na których widać osoby czarnoskóre. Ja ostatnio będąc na Cyprze Północnym, tym tureckim, tym niebezpiecznym Cyprze Północnym, gdzie też pojechaliśmy dlatego, żeby sprawdzić, jak tam jest niebezpiecznie, dlaczego tam odradzają Polakom jeździć, żeby tam absolutnie pod żadnym względem nie jechać, tylko nie na Cypr Północny. No i pojechaliśmy i było genialnie i wszystko było dobrze i wszystko tam jest okej, tam życie kwitnie, wszyscy są bezpieczni, nic tam się złego nie dzieje, no ale to jest turecki, to jest turecka część, więc wiadomo, jak Turcja, no to musi być coś złego, bo to tak w mediach przekazują. No i będąc na śniadaniu, gdzie przy stole siedziało kilkanaście osób i jak dobrze naliczyłem, to 7 narodowości z całego świata i to byli różni ludzie. Różne rzeczy mieli w głowie, tak bym powiedział, różną kulturę, ale każdy był kulturalny na swój sposób. Każdy pokazywał swoją odmienność. Rozmawialiśmy, trochę się sprzeczaliśmy, nie mieliśmy tego samego zdania, ale potrafiliśmy rozmawiać. I tego bym sobie życzył, żeby dzisiaj, jeśli
przyjedzie do Polski Ukrainiec, Gruzin, Białorusin i pracownik z innego kraju, to jest u nas. Niech będzie na naszych zasadach. Może mu się coś nie podobać, ale żeby tej kultury nie wciskał na siłę Polakom, żeby tutaj się nie panoszył. No bo tak nie powinno być, bo jak my jedziemy do Niemiec, jedziemy do Anglii, a jeździliśmy, ja byłem w Szwecji w pracy, byłem w Niemczech w pracy, to tam były jakieś zasady. Ja mówię, przyjeżdżam do kogoś, jestem gościem, więc muszę jakieś warunki przyjąć. I to, co we Francji się dzieje, no to pokazuje, że Francuzi zamknęli oczy, udają, że problemu nie widzą, tak bym to widział, że wielu, tak jak powiedziałeś, że coś się dzieje obok, a oni udają, że to ich nie dotyczy, że po prostu boją się cokolwiek zrobić, że stracą, nie wiem, dlaczego się boją? Boją się stracić coś najmniejszego, no nie wiem, boją się, że zostaną zaatakowani, będą mieć złamaną rękę, ale przez to, że nic jednostki nie robią, realnie cała Francja traci już, powiedziałeś, straciła taką tożsamość, straciła coś, co było europejskie, francuskie, piękne i dzisiaj tego nie ma. Ja pamiętam, jak moja babcia, ja miałem wtedy 8 lat. Moja babcia wtedy, pamiętam, oglądając jakieś tam wiadomości, nie pamiętam, co dokładnie tam było. Moja babcia stanęła przed telewizorem z chrześcijanką, tak jak ja, i powiedziała tak: Francjo, chrześcijańska Francjo, dokąd ty zmierzasz? Pamiętam, ja wtedy się kompletnie nie interesowałem tematem migrantów, nie jeździłem za granicę, nie wiedziałem, no miałem 8 lat, wtedy się zajmowałem zupełnie innymi rzeczami. I widzimy, dokąd zmierza Francja, nie zmierza w dobrym kierunku. Fala migrantów będzie kolejna, bo już teraz chcą nam rozdysponować osoby, do Polski chcą dać 1900 migrantów, nie ma przymusu, możemy ich wziąć, ale nie musimy, ale jak nie weźmiesz, to musisz zapłacić, wiesz ile? 40 milionów euro. No to wcale to nie wygląda jak przymus, nie? To jest jedna kwestia. Ty nie możesz zadawać głośno pytań, nie możesz podważać. Najlepiej, żebyś szedł tam, gdzie wszyscy i w jednym kierunku. Francja taka właśnie teraz jest, że mało kto ma odwagę mówić głośno o tym, co się dzieje, a jeżeli już ktoś się odważy, żeby powiedzieć, to kończy się na tym, że jest rasistą. Tak właśnie obecnie wygląda sytuacja i to jest to nowa ideologia w krajach zachodnich, szczególnie we Włoszech, szczególnie we Francji i szczególnie w Niemczech, chociaż nowa pani premier Meloni we Włoszech, no ona widać, że idzie pod prąd i jest bardzo, jak na kobietę, to szacunek ogromny, bo jest naprawdę bardzo odważna. Będąc właśnie na tym Cyprze Północnym, nagraliśmy odcinek o sytuacji w Niemczech i on pojawi się na kanale. I tam właśnie Arek, z którym nagrywaliśmy, powiedział dokładnie to samo, co słyszałem teraz od ciebie, czyli cokolwiek w Niemczech podważysz, nawet nie chodzi o podważenie, tylko poddasz wiarę, zadasz pytanie, masz jakąś wątpliwość, chciałbyś dopytać, masz jakieś inne zdanie. Czy masz prawo mieć inne zdanie? No kiedyś miałeś mieć prawo inne zdanie, rozmawiać, mieć jakieś wątpliwości. Dzisiaj nie. Dzisiaj, jeśli nie myślisz tak jak wszyscy, to już jesteś wytykany palcami i nazywany właśnie rasistą. No i Arek w filmie świetnie to mówi, ale nie będę tutaj spoilerował, tylko zapraszam do tego filmu. No ale to idąc do końca, no bo pokazaliśmy jak jest. Ludzie to widzieli w wielu mediach. Ty to widziałeś na własne oczy, bo będąc w Berlinie, w Niemczech czy w Paryżu, we Francji widziałeś, rozmawiałeś z wieloma osobami. Chciałem zapytać, dokąd zmierza ta Europa? W takim razie nie dokąd zmierza Francja, tylko dokąd zmierza Europa. Mieszkasz w Polsce, widzisz, że mamy tu dobrze. Że oczywiście mamy swoje problemy jak każdy kraj. Jak Ameryka, która mimo niskiego bezrobocia obecnie zmaga się z wieloma biednymi po prostu ludźmi. To jest bogaty kraj biednych ludzi, tak to ostatnio ktoś ładnie powiedział, więc nawet Ameryka ma swoje problemy. I ta Polska też ma swoje problemy. Ale będąc tu, mam wrażenie, że jesteśmy, idąc do tytułu książki pana Bartosiaka, najlepszym miejscem na ziemi ostatnio. Może pogodę moglibyśmy mieć lepszą, no ale poza warunkami pogodowymi. Nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani ludzie, Grzesiu, pamiętam. Tak mówią, ale jak jestem ubrany w palto i parasol mam nad sobą, to się nie czuję. Ja do ciebie szedłem z reklamówką na głowie, dlatego że deszcz padał, ja byłem nieprzygotowany. Dokładnie tak, więc ja bym wolał jednak mieć ten parasol od słońca niż od deszczu, ale to jest moje prywatne zdanie. No to właśnie, to pytanie, Damian, dokąd zmierza ta Europa? Czy ty chciałbyś jakoś podsumować te nasze po prostu do upadku, do utracenia tożsamości swojej europejskiej, Francja francuskiej, Niemcy niemieckiej. Oni do tego dążą. Rządzący to albo nie mają piątej klepki, albo robią to celowo. Ja nie wiem, ciężko mi wytłumaczyć, zrozumieć, dlaczego w takim kierunku idzie Europa zachodnia. I nie mam na to wpływu, ale my mamy wpływ na to, co się dzieje tutaj.
My nie musimy być tak jak oni, my nie musimy się zgadzać. Można wiele zarzucić naszemu obecnemu rządowi, natomiast ja się cieszę, że oni nie zgadzają się na to, żeby wpuszczać tutaj tak po prostu ludzi wszystkich. Bardzo się cieszę, naprawdę. Natomiast my jako Polacy możemy zrobić, powinniśmy zrobić, uważam, że musimy zrobić jedno. Wbić sobie do głowy, że my nie jesteśmy wszyscy i nie mamy na imię każdy. Ja tak lubię mówić. Ja nie jestem wszyscy i nie mam na imię każdy. Iść pod prąd i dbać o naszą tożsamość narodową, o nasze barwy biało-czerwone, o naszą kulturę. Jeżeli zapraszamy tutaj gości, osoby z innych krajów, to robić wszystko, żeby te osoby tutaj dostosowały się do naszej kultury, do naszych warunków. I jeżeli się nie dostosują, niech wracają do siebie. Ale my jesteśmy tam, gdzie Francja była przed latami 60., 70. I dla nich już jest za późno. Dla Niemczech, dla Włoch już jest za późno. A my jesteśmy w takim miejscu, że my możemy zrobić jeszcze bardzo wiele i możemy być tym przykładem dla Europy Zachodniej, że to, co oni zrobili, polityka otwartych granic w 2015 roku, że to był duży błąd, bo pomagać należy, ale trzeba to robić z głową. A ludzie zatracili zdrowy rozsądek. Więc my tutaj jest różnie. Mówi się, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Możemy mówić, że to jest w Polsce źle, to jest źle, ale wychodzisz z domu, idziesz ulicą i czujesz się bezpiecznie. A nie mogę ci dać gwarancji, że jak przeprowadzisz się do Paryża, to będziesz mógł się tak czuć. Nawet jako mężczyzna, już nawet nie wspominam o kobietach, o dzieciach. Tutaj jest dobrze. Jak patrząc pod kątem migrantów, jest bardzo dobrze. Więc tożsamość narodowa i dbanie o to, co nasze polskie przede wszystkim, to jest bardzo ważne. I stawianie granic. Nasza kultura, nasze zwyczaje, nasze obyczaje. Dostosujesz się, super. Jesteś naszym gościem i będziemy cię traktować z szacunkiem i będzie naprawdę tutaj dobrze. Ale tak jak ci powiedziałem, to, co się dzieje we Francji, osoby udowodniły, te, które tam przyjechały, że im na tym nie zależy. Oni chcą zniszczyć Republikę Francuską, zniszczyć kulturę francuską i wprowadzić swoje rządy i swoją kulturę. I zobaczysz, że niestety, ale zobaczysz, że za ileś lat, nie powiem ci, czy za 5, czy za 10, czy za 15, Francja stanie się krajem muzułmańskim. No niestety wszystko w tym kierunku idzie. Świetnie podsumowałeś i zakończyłeś. Jedna rzecz mi się przypomniała i myślę, że dobrze będzie, jak zakończę jeszcze tą myślą, tą historią. Pamiętam, jak byłem w Szwecji, w pięknym kraju. Polecam naprawdę, jeśli macie możliwość jeszcze pojechać. Im bardziej na północ, tym lepiej. Tam jeszcze ten kraj nie jest zniszczony, ale są miasta jak część Sztokholmu, jak Malmö, gdzie już policja również nie wjeżdża, bo się stworzyły tam getta. Szwedzi się wyprowadzili. Skąd to wiem? Bo mam tam znajomych. Byłem w Szwecji, jak dobrze pamiętam, albo 15, albo 18 lat temu. W tych czasach. I to było miejsce, gdzie ja widziałem raj dla mnie. Nie tylko raj natury, bo i morze, i góry, jeziora, lasy. Natura taka naprawdę jak z książek. Tak to tam wyglądało. I ja sobie pomyślałem, ale piękne miejsce. Chciałbym tu żyć. Chciałbym w takim miejscu lub podobnym żyć. Widziałem samochody otwarte, jak wynajmowałem mieszkanie i oddawałem klucze, to ja w ogóle oddawałem klucze i to było coś dziwnego, bo ja zamknąłem mieszkanie, które wynajmowaliśmy pokój i oddałem klucze. I pan powiedział, ale po co pan mi oddaje klucze? Miejsce klucza jest w zamku. Dla nas to już było dziwne. Samochody otwarte przy restauracjach, portfele, telefony w samochodach, kabrioletach czy innych. To było normalne i ludzie tam byli bezpieczni. Powiedziałem, to mi się podoba, w tym kierunku chciałbym pójść. Dzisiaj Szwecja już taka nie jest. Minęło kilkanaście ledwie lat, tak jak mówię, 15 lat, czyli chwila, czyli strzelenie palcem i Szwecja już, przynajmniej w wielu miejscach, w wielu miastach już jest zupełnie inna. Też przez tą politykę otwartych granic, o której mówiłeś dzisiaj na przykładzie Francji i Niemiec. W Szwecji różne rzeczy się podziały i dzisiaj ta Szwecja już nie jest taka, jak ją widziałem. Więc myślę, że dużo od nas zależy, dużo więcej niż nam się wydaje, bo moglibyśmy powiedzieć, że ode mnie to nie zależy, więc ja nic nie będę robić. Ja się poddam, tak jak Francuz, tak jak Francuska i zostawię to i rządzącym, zostawię to wszystkim sąsiadom, niech to oni się martwią. A oni się nie martwią i zamykają oczy, więc nie zamykajmy oczu. Nie zamykajmy oczu. Bądźmy... I patrzmy na ręce rządzących. Tak. Patrzmy na to, co robią. Bo Polska może się zmienić w najbliższych latach i na pewno się zmieni. Pytanie, w którym kierunku. Myślę, że od nas zależy więcej niż myślimy. I pamiętajmy, że brak reakcji to też jest reakcja. Dokładnie tak. Dziękuję, Damian. Ja również dziękuję. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Sprawdź również pozostałe odcinki na kanale lub słuchaj ich w formie podcastu. Do usłyszenia.